السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para ulama, para kurama, para fudhala, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana tong-persèttongnga. Wabil khusus sè merupakan keturunanèpon dhâri Al-Maghfurlah Bhuju' Ismail sareng Bhuju' Waid. Ajunan sadhâjâ para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, sè abdhina hormatè, ta'dhimi, moghâ-moghâ èparèngana syafa'atèpon Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam في يوم لا ظل إلا ظله ولا شفيع إلا إياه. Para rabu, para hadirin, Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan èpastè hadir è tempat sè insyaallah mabruk ka'dinto. Tempat sè palèng pas kaangghuy nyarè èlmo untuk dakwah kobhurân. Alhamdulillah, ka'dinto akompol sadhâjâna mènangka karana tadzkiron sareng jhughân mondhut mau'idhah dhâbu dhâri bângaseppo kita, yakni Bhuju' Ismail, Bhuju' Waid, sampè' sadhâjâna. Moghâ-moghâ bânnèya coma acara sè èkemmas kalabân bhâghus, tapè jhughân hasèlla ta' kala bhâghus. Allahumma amin. Abdhina èstona ta' patè ahli sejarah, lebbi sejarah Bhuju' dhibi'. Jhâu kala sareng Ustadz Badri ghellâ', sè andi' gelar Sarkub atau Sarjana Kuburan. Kaulâ nyangkèt nèka aghâjâ', kèng ternyata bhunten bâdâ lakar Sarkub ka'dinto. Gara-gara Sarkub nèka dhân kaulâ jhughân pas akhèrra lebur ka ju'-bhuju'. Dhân kaulâ dhimèn kurang lebbi 4 taon bân sebelumma, ka'dinto ta' lebur ka ju'-bhuju'. Palèng mon nyabis ghi' ka bhuju' sè la terkenal, sè la viral ka'issa. Ampèl sanèka. Ghi' mon bhuju' sè ta' terkenal nèka kaulâ sengka sè anu sanèka. Apa-napa? Mungkin trauma karena bânnya' to-potona bhuju' nèka sè onèng kaulâ korang ambuwâghi bhuju' malolo. Dhâddhi kaulâ pas ta' lebur sanèka. Saporana. Karena kaulâ entar ka bhuju' èparkir. Tèghâl ta' ngabâlâ bhuju' kamma ta' nyaman. Entar adu'aaghi bhuju' èparkir. Padahal na' potona bhuju' nèka mondhuk tè-bâtè kabbhi sè binè'. Atajâwâb ghellâ', "Nama'è parkir, jâ' nèka sampèyan ngampong parkir." Bâh. Nèka lorana sampèyan ngampong èlmo, ngampong kabbhi, tè-bâtè ta' pernah parkir, jâ' ghellâ'. Polè kaulâ mon konjhângan nèka mon tara tahlil, kaulâ sè èbâjâr nèka mah kaulâ sè majâr dâ' remma sampèyan. Tapè aghâjâ' nèka. Aghi majâr pagghun kaulâ. Pas ta' majâr jâ' la ngampong ongghu abâ'. Tapè ghân tapangghi bân sareng Ra Badri nèka, sè koca' mangkèn hadir ngèra, ta' ghi' ta' dâteng. Ra Ilzam nyamana, Ilzamuddin bin Saleh. Nèka dâri Banyumas sareng Ra Abdul Hamid Rabah. Dua orèng nèka sè araconè kaulâ kaangghuy lebur ka bhuju'. Akhèrra kaulâ kemudian kerja sama mangkèn malam, mangkèn nèka ghâjâ'aghi dâri Malaysia, dâri UKM, Universitas Kebangsaan Malaysia, kènto bulân 12 rabu ka-12 kaangghuy sareng Ra Ilzam, Ra Hamid nèka aghâbây buku tentang sejarah bhuju' è Madhurâ. Dhâddhi bukan hanya bhuju' sèttong, tapè seluruh bhuju' è Madhurâ nèka insyaallah èghâbâyyaghi atlas. Dhâddhi panjhennengngan ta' manabi kobâtèr, mon terro bhuju' nèka carètana lengkap kabbhi, insyaallah. Sampè' bhuju' nèka bârâmpa binèna, napa rahasia kalama' lakè' nèka lho. Insyaallah Kè Badwi nerrangaghi. Para rabu, è Alfiyah ka'dinto bâdâ dhâbu, "Wa qad tuzadu kana fi hasyawin kama ashahha ilma man taqaddama." Ca'èpon Alfiyah nèka karena khususiyah kana. "Likulli babin ummun wa ummul bab li kana," ka'dinto kana. "Wa qad tuzadu kana," kadhâng-kadhâng kana nèka ètambâ'aghi zaidah. Ampon, ampon. Cangkolang. Tapè dengan syarat fi hasyawin, dâlem nga'-tengnga'an, fi syai'aini al-mutalazimaini, misla baina Romeo wa Juliet. Di wa ja'a Zaidun, ja'a kana Zaidun. Nèka jhughân nambâ opsi Zaidun kana qaimun, berarti kana nèka ma'na zaidah bân sapadâna. Bu, nèka ta' penting. Sè penting pengakuan dari Ibnu Malik bahwa ma ashahha ilma man taqaddama. Kana buwâng. Ma ashahha ilma man taqaddama. Ma' cè' bhendherra èlmona rèng lambâ'. Sahih. Kaulâ pas mèkkèr, seberapa sahih kah? Nyarè kaulâ. Ta' osa jhâu, bhuju' dhibi' nè. Bâdâ nyamana Abdul Majid, nèka muassis Sidabatta. Beliau nèka adhâbu, "Oh, mon alè' juwa, mon ta' ollè barokana bhuju' bi' bângatowa, ta' bisa maca Fathul Wahhab bâlângkanan." Standarra keilmuan Kè Majid nèka maca Wahhab bâlângkanan. Kita mangkèn bisa Wahhab, abu kèyaè rajâ, pon. Dhâddhi, tamba abit nèka tamba toron standar kita. Kè Majid nèka lambâ' manabi bâdâ orèng tara pidato, orèng maca Qur'an sala, ètowadhi, khata'ta. Mangkèn dhâddhi fitnah, ta' ngurus kassa'. Polana sala, sala. Mangkèn sobung sè bângal kadhâ' nèka. Kita harus akui mental kita, keilmuan kita, keberanian kita, nèka tèmbhâng bhuju' dâ' napa. Jadi nèka kita harus belajar banyak gitu. Jadi wajib hokomma kita ajhâr bhuju'. Bâdâ Allah neng bhuju' nèka. "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Èngghi, walaupun ca'èpon Hikam, mon orèng la dâpa' ka pangkat ta' osa alat dâpa' ka Allah, nèka sè teppa'. Cuma kita ta' bisa. Dhâddhi palèng bhunten ka bhuju'. Minimal nèka, umpamana panjhennengngan tapangghi bân cewek arayu, panjhennengngan ngoca', "Seandainya bhuju' tao kan todus," minimal todus ka bhuju'. Walaupun nèka adhaful iman, gitu. Para rabu, para hadirin, kèng ghun jhâ' ra-sara ghâllu makè la lebur ka bhuju'. Jhâ' ta'assub. "Man mata 'alal ashabiyah, mata mautal jahiliyah." Dhâddhi ta'assub nèka ampon. Orèng Dâjâ ka'dinto sakèng ta'assub ka bhuju'en, tèghâ bânnya' sè andi' aghâma nyamana kaharingan. Inamisme, agama menyembah leluhur. Dhâddhi, dhing la aperrangan Dâjâ kassa' kadhâng ngolok rèng leluhur. Ghi èstona nèka jin bân sètan. Pas maso' ghânèka pas aperrang, pas ta' tako' sakalè. Lah nèka min tazyini syaitan, tipu dayana sètan. Anapa ta' sakènto? Polana sahebat-hebatta bhuju' kènto, mereka manossa. Allahumma shalli ala Muhammad. Panas, ghi? Panas, tadâ' ojhân. Tadâ' aèng napa? Mènta aèng, ada. Soro apidato. Sakèng hoso'en nèka ngara. Sakèng tèghâna ka ghulâ ngara. Para rabu, para hadirin, sahebat-hebatta bhuju', bhuju' nèka manossa. Bânnè nabi. Bahkan nabi sekalipun, nabi sekalipun maksum bhunten? Maksum. Nabi maksum nèka i'tiqadda ahli sunnah wal jamaah. Ngomong-ngomong masalah nèka, alhamdulillah, kaulâ maca sejarah molaè lambâ'. Ampon sè èberri' bhântal kaulâ ta' tèdungnga. Kaulâ cè' asokkora, ghellâ' bâdâ dâri Ki Kholid gung-nyinggung masalah Syiah. Nèka saè, karna ju'-bhuju' bâlâmbâ ka'ènto. Kaulâ maca sejarana. Makè ghi' buru ajhâr sejarah. Sobung bhuju' molaè lambâ' nèka Wahabi. Sobung sè Salafi, napa polè Syiah, sobung sakalè. Kèng ompamana bhuju' nèka odi' bâ'na ghu' sèra, Jokowi Prabowo, lah nèka wallahu a'lam. Ta' komentar kaulâ. Kaulâ maso' sè kala soalla. Dhâddhi, manabi èpèkkèr bahwa Nabi nèka maksum, tapè bâdâ catetanna. Kaulâ nèka onèng dâri Al-Maghfurlah Majâdi' kaulâ, alèm orèng nyamana Kè Abdul Qadir Bira. Pan Qadir acarèta ka kaulâ. Marèksanè, pas. "Cong, Nabi Musa rèya bâ'na maksum bâ'na jâ'?" "Maksum." "Ma' maksum?" Logika saos, Man, manabi ta' maksum, mon pas makalowar fatwa, teppa' ta' maksum, pas kadhi ponapa? Kan kongang fatwa nèka kalèro. Dhâddhi maksum, wajib maksum. Tapè ghân bilâ maksumma? Kaulâ pas takerjhât, ghân bilâ? Kaulâ ta' pernah pèkkèr sejauh itu. Maksum rè mon nabi. Nabi Musa sè èangka' nabi rè omor 40 taon. Mon ta' kalèp, correct me if I'm wrong. Adhu, ghâggâr. Nabi Musa sè èangka' nabi nèka ketika perjalanan ghubâr dâri Madyan dâ' ka Mesir. Tengnga'-tengnga'an kassa' neng Tur Sinai, Turi Sina, Gunung Sinai. Kassa' èpanggil, pas èangkat dhâddhi nabi. Ghân ghânèka maksum. Napa dalil Man Kadir bahwa Nabi Musa 10 taon sebelumma nèka matè'è orèng Kipti? Apakah matè'è ta' dhusa? Apakah mon kita angkat dhâddhi nabi ta' bisa lako dhusa? Ketika Nabi Adam nèka adhâ'âr buah khuldi, èbela habis-habisan bi' sebagian ulama. Kaulâ mator, ngapain kita bela itu? Qur'an nèka jelas, bahwa Nabi Adam nèka aso, ta'bir aso. Karena Nabi Adam è sowarghâ bânnè nabi. Sè dhâddhi nabi, rasul ketika è bhumè. Ketika sudah èangkat rasul bi' nabi nèka sè maksum. Musa yang mana yang maksum? Musa yang sudah jadi nabi. Sebelum nabi, dia bukan maksum. Matè orèng ka'dinto. Ketika nabi saos ka'dinto, hanya Nabi Muhammad sè èjamin ta' lako dhusa sakalè, dâri awal sampai akhir. Padahal èsapora ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dzanbi. Dhâddhi kèr-pèkkèr bi' kaulâ, mon kèyaè nèka ènto bisa lako dhusa, nabi nèka ghi' bâdâ ta' maksum sebelum dhâddhi nabi. Napa polè kèyaè? Ampèyan ngambuwâghi bhuju' Ismail nèka, nèka bhuju' hebat. Kè Nurbidin, na' poton. Kè Kholid, na' poton. Kè Jeddin sè hella, bahkan rèng Tebba' ta' pèkkè-pèkkè capo' Kè Jeddin nèka potona bhuju' Ismail. Sakonè' kaulâ mator ka sampèyan betapa hebat bhuju'na sampèyan. Kè Jeddin nèka manabi bâdâ tamoy èpokol kabbhi. Emba kaulâ Ahmad Mahfud nyabis Kè Jeddin ngala'aghi lessong ètabâng. Buru. Kè Majid Tebettan sèttong arè pernah makonan. Kaulâ onèng dâri sombher dâri na' poton sèra, Kè Nuruddin Ghârung nè. Nèka Nuruddin nèka luar biasa cerdas orèng. Andi' la-bhâlâ, masa cerdas jhughân, Rocky Gerung. Oh, Rocky Gerung, Rocky Gerung laèn. Beliau ka'dinto makonan santrè dâ' Bunangka. Kabâlâ dhi' engko' salam dhi' Dul Majid Tebetta, Kè Jeddin. Dâpa' dâ' Bunangka napa? Apa? Bâdâ songkem. Dâri sapa? Kè Dul Majid. Kabâlâ Kè Majid. Nongghâlâ non saporana. Pellèr rajâ. Saporana kaulâ kennèng napa kabâlâ, Pak? Bingung santrèna kènè, Pak, ka Tebetta. Tapangghi bân Kè Majid. Ta' nemmo jawaban nèka. Katemmo bân Jeddin, tapangghi. Ngoca' apa? Sobung. Isèra sè bângal ngoca' pellèr kèyaè rajâ, Pak? Torèna. Akhèrra pagghun èpaksa Kè Majid la selevel nah bi' Kè Jeddin. Ngoca' apa, Jeddin? Pellèr ajunan rajâ, pas kasokan Kè Majid. Cuman Jeddin sè tao Dul Majid kadâ' apa. Torèna. Mon ta' tèngghi pangkat. Rabu ka Tebetta, lagi-lagi sombher Kè Nur nèka. Dâpa' ka Tebetta Kè Majid sobung, pas èpandhâpa ka sapa nèka? Aduh, ya Allah, aduh. Kè Majid pas rabu, Kè Jeddin sobung. Bâdâ sapa ghellâ' Kè Jeddin? Apa ca'an? Sobung karo ghuna kaènto neng mandhâp bun bârâ', aduh, aduh. Dhuli nyèngghâ, ècapo' bom nèka, Pak. Kè Jeddin nèka nyalamettaghi Kè Majid. Mon tadâ' Kè Jeddin, tadâ' Tebetta. Nèka bhuju'na sampèyan. Banggalah ka bhuju'na sampèyan. Kèng kaulâ ta' onèng napa bhuju'na sampèyan bangga ka sampèyan. Mon sampèyan la bangga lah, pon la bangga aghi atorè. Kèng ghun tako' bhuju'na sampèyan ta' bangga nèka lho. Itu Kè Jeddin. Nèka bhuju' Ismail nèka luar biasa. Tapi kenyataannya apa? Wa kulluhum fil kubur. Nih, makamma. Sèra, sobung kabbhi, Pak. Sè bâdâ sèra, ghânèka kaulâ bân sampèyan mangkèn sè ghu'-ongghu'ân nè. Dhâbuna Kè Mahfud malolo adhâbu, "Jhâ' ngambuwâghi calo' èlang." Kadhâng dhâbuna, "Jhâ' ngambuwâghi calo' potong." Enggak ghuna. Dhâddhi sejarah ka'dinto, Pak, padâ bân spion. Lihatlah sekali-kali, ma'lè ta' ètabrak dâri budi. Jangan lihat terus, tako' sampèyan nabrak. Begitu sejarah itu. Kita ambil manfaatnya, kita ambil suri tauladannya, kita ngala' barokahna. Pas jhâ' papadâ, palebbiyan. Nèka sudah diramalkan bân Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu. Napa dhâbuna beliau? Nèka terkenal, nèka kampus-kampus kabbhi bahas nèka. Napa dhâbuna ka'issa? "Addibu auladakum bi ghairi adabikum." Adab nèka lebbiyan bân ilmu, karena nèka peradaban. Jadi lebbiyan begini. "Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Jadi, ta' osa dhi'-keddhi' ghelluna, makè la kita ta' padâ bi' bhuju' secara harfiah. Insya Allah secara batiniah mungkin padâ. Karena cobâna lebbi rajâ mangkèn. Bhuju' lambâ' nèka ahli tirakat. Betul? Lambâ' tadâ' ghudhâ'ânna nyama HP. Kaulâ lambâ' pernah cè' bangghâna andi' bhuju' nyama Kè Majid. Kaulâ ngoca' ka Ustadz Syafi'i nè, Ustadz Syafi'i LC, rèng Krangsokon. Mabangga kaulâ, Kè Majid nèka ta' lambâ' palèng alèm orèng Madhurâ, ta' nèka dhâlilla. Pas aghellâ' Ustadz Syafi'i. Kaulâ pegghel, ma' aghellâ' ta'. Èngghi lambâ' taon sanapa ra alèm kadhibi', lambâ' bhudhu kabbhi orèng. Mon mangkèn bânnya' saènganna ra, ya, astaghfirullah. Nèka nyakè' atè kèng bhendher nèka lho. Kaulâ pas mèkkèr, iyâ ongghu. Mangkèn nèka, Pak, kèyaè ka'emma sè alèman bi' Google. Kaulâ atanya dâ' kèyaè, kadhâng napa hokomma kèyaè? Kadhâng ta' ajâwâb. Google jâwâb kabbhi, Pak. Walaupun sala, pokokna bâdâ kabbhi Google. Nyarè nè'-binè' mangkèn cokop ka Google, Pak. Bahkan Google nèka bisa mellèyaghi sampèyan tempe bi' tahu. Google bisa anuwaghi bâdâ Gojek, bâdâ GoFood, bâdâ GoCar, sè anyar nèka goblok. Kita sudah hidup di dunia yang berbeda. Dhâddhi tantanganna kita nèka lebbi bânnya'. Seandainya kowat mangkèn nèka, kaulâ ajamin ka sampèyan, lebbi wali bân sè lambâ'. Lambâ' ju-bhuju' nèka aghâbây madrasah, Pak. Malarat, atokar bân jin. Èto bhunten Kè Majid atokar bân jin, Blok L kadhâjâna jin, sampè' dâpa' kan arèn. Mangkèn ghâbây madrasah nèka, Pak, atokar bi' napso. Lambâ' nèka ghâbây madrasah malarat nyarè pèssè. Mangkèn nèka kalebbiyan pèssè. Sampè' dhâbuna kitab Hikam saporana kaulâ. Kaulâ lebur ka Hikam. Tapè andi' Alphard. Dhâddhi bânnè zamanna mangkèn Hikam andi' pickup ini. Bisa andi' Alphard napa? Tasawuf ta' nabu mèskèn. Tasawuf atè. Hikam èdhâbuwâghi nèka, manossa rèya ara ma' èkaleburi orèng, ma' èkaleburi makhluk. Mon bâdâ orèng wali, ta' mungkin ta' dhâddhi santri kabbhi bhârâng. Dhâddhi mon panjhennengngan nèka andi' pangkat, èghudhâ jin tok, berarti kan andi' pangkat nèka. Karena lakar daya tarik manossa luar biasa. Sampè' dhâbuna Hikam, manossa rèya èkaleburi arapa? Karena manossa rèya al-alam al-asghar, replika alam. Dhâddhi alam kabbhi nèka akompol è manossa, kènè'en, rajâna. Makana dhâbuna Hikam kassa, manossa rèya samawiyan, langngè', wa ardiyan, bhumè, insaniyan, èngghi, jismaniyan, èngghi, ruhaniyan, èngghi, malaikatan, èngghi, syaitonan, èngghi. Acampor manossa kabbhi, ro-saparo. Mon dâteng bhâghussa, dâteng malaèkatta. Mon dâteng jhubâ'na, dâteng sètanna. Bahkan manabi kadhung bhâghus manossa nèka, malaèkat todus, Pak. Contona sèra? Kè Maimun Zubair. Malaèkat todus. Kè Abdul Hamid bin Isbat, malaèkat todus. Ghi' korang polè, bâdâ nèka koca' Sayyidina Uwais Al-Qarani. Sezaman bi' Rasulullah, hanya karena ta' pernah ngatela' Rasulullah, ta' èkoca' sahabat. Jadinya mantep, imam tabi'in. Èkarebbhu' malaèkat è langngè', è bâbâ ta' èkennèng orèng. Nèka mon kadhung bhâghus, mon kadhung jhubâ' makè sètan minder. Adhâbuwâghi, "In kunta ghadiban fashirta asadan." Mon bâ'na teppa'an peggel manossa nèka, fashirta asadan. Dhâddhi macan, macan adhu takon sakalè. Mon kadhung kala ka napso manossa dhâddhi bâbi. Onèng bâbi. Bâbi nèka mon ta' nemmo sè dhâ'âr, Pak, saporana, makè taèna dhibi' kakan. Nèka bâbi. Manossa, mon kadhung dâteng hèwanna, masya Allah, kala bâbi, ghun taèna dhibi' bâbi. Manossa nèka kadhâng makè sirtu èkakan, aspal èkakan, ebbos èkakan. Nèka mangkèn, dhâddhi mon kowat kacobâ'ân nèka, adhu, wali insyaallah. Ya tarimu ahlaha. Wali, wali, Pak. Sakèng malarat odi' jhâman mangkèn sè bhâghus nèka. Dhâddhi, ta' osa minder polana nonton. Insyaallah kita bisa ngalebbi'i bhuju' kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, makè ghellâ' sabangga-bangganya kita ka bhuju', ka bhuju'na sampèyan sè hebat nèka, nèka ènga'è bahwa bhuju' nèka napa sè èarebbhaghi dhâri kaulâ bân sampèyan. Kaulâ ta' pernah tapangghi bân Bhuju' Ismail, sè. Ta' pernah rabu ka mèmpè kaulâ, kaulâ sèra. Kèng kaulâ yakin beliau terro adhâbu nèka. "Eh, tang na' poto, pateppa', jhâ' patodus engko', pabhâghus engko'." Mantap. Oh, mangkèn nèka napa polè, Pak? Masya Allah. Ta' onèng zaman napa mangkèn nèka? Wallahu a'lam. Bâdâ Stephen Covey nyamana. Nèka pengarang buku terkenal Seven Habit, tujuh kebiasaan. Dhâddhi, pas kemudian 10 Habit, 10 kebiasaan. Matè nèka. Sebelum mati dia meramalkan, sebentar lagi kita akan memasuki era baru. Kenapa? Pertama kan era zaman batu. Marè zaman batu nèka zaman besi. Zaman besi, zaman industri. Marè industri, pas mangkèn zaman informasi. Information age. Pas kejadian nèka era malakhi wisdom age. Era kebijaksanaan. Manusia akan kembali lagi ke fitrahnya aja. Tapi ya bâsaghi bi' ulama jhân dhâddhi mangkèn nèka. Apa kata Suwai Stephen Covey nèka? LGBT, lambâ' nèka laknat luar biasa. Ketika zaman Nabi Lut, nèka ètamoyan malaèkat duwâ', malaèkat Jibril bân malaèkat sè laèn. Aropa kè-lakè ghântheng, èdâlâ bi' apa? Iyâ, malaèkat Jibril èdâlâ, Pak, yâ, amok èbâlik, Pak. Matè kabbhi. Sampè' bâdâ lesbian, karena binè' butuh penyaluran. Kè-lakè ta' andâ', dhâddhi pon lesbianisme. Lambâ' nèka èkutuk, sejahiliyah-jahiliyahna orèng Quraisy, tadâ' sè LGBT. Mangkèn bahkan orèng sepenter Obama nèka menyetujui pernikahan sejenis. Dâremma carana sè akabin lakè' padâ lakè', amaèna anggar situ. Mangkèn diakui, wah, bâji'in kaulâ. Masa lalu kaulâ sè bahagia ketika kecil, dengan mimpi bâdâ pelangi-pelangi dhing aghâmbhâr, mangkèn rosak. Karena pelangi pas èghâbây lambang LGBT. Masya Allah. Kecca' ka sè pelangi, penciptamu agung. Rèken LGBT nèka pas anyalahaghi Allah begitu. Indonesia, kita lihat, LGBT bânnya' mangkèn. Bângal. Bâdâ rèng Indonesia marè bâdâ lakè' akabin bân lakè' Jerman. Teppa' orang kerajaan. Oh, soghi. Pamer nang Instagram, pamer nang Facebook. Masya Allah, pamer susah. Zina. Bâdâ sè ngalakè Jogja. Ya, lalakè nang diskusi nang kampus kasanapa'an bâdâ gelar S3, sidang disertasi, sidang doktoral. Kaulâ bâ mèkkèr, apa ca' pènterran rèng Bujur Tengnga ètèmbhâng rèya. Kaulâ makè ana' ta' asakola sampè' S2, S3, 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 S tong-tong, S napa bâ? Ta' napa, kor ta' ngalakè zina. Mangkèn nèka repot, Pak. Saudi Arabia mangkèn nè, karena Wahabi nè, bâdâ peraturan bâri' manyar nè. Lakè' binè' orèng lowar Saudi ollè ngènep makè bânnè suami istri neng hotel sèttong, neng kamar sèttong. Nè'-binè' Saudi ollè ngènep kadhibi'ân, ollè ajhâlân kadhibi'ân, ta' osa idin polè dâri mahram, ta' osa bhâreng mahram. Mantep nèka. Ngalè terros ka Saudi. Ta' rowa sakadhâ' remma zaman. Itu kaulâ pas mangkèn mah mèkkèr. Tantangan luar biasa. Akidah nomor sèttong. Mara kenapa? Nah, nèka nomor dua. Ekonomi. Bhuju' kita, karena kaulâ bân sampèyan nèka, walaupun kaulâ bânnè keturunan langsung dâri Bhuju' Ismail, kaulâ ghi' la-bâlâ. Ghi' la-bâlâ. Karena Bhuju' Waid nèka, tarètanna Bhuju' Bayan. Kaulâ nèka termasuk na' potona Bhuju' Bayan. Ghi' Bhuju' Agung karena Bhuju' Bayan ta' andi' binè. Malah kaulâ nèka sangat mirip Bhuju' Bayan. Dâri fisik ghi. Kaulâ coko cotthok mangkèn bulân lempo. Wah, bâdâ na'-kana' ri'bâ nèka maca kètab ghi' gung-tanggung ma' kacogul, ma' jhâ' lempo sè dhiyâ. Jawab bi' kaulâ. Nèka bâdâ kètab nyamana Tarbiyatul Aulad. È kètab itu sebbhu'aghi tentang ciri-ciri Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Napa Sayyidina Ali ini? Kabirul batni. Rajâ tabu'na. Oh, nèka korang. Sayyidina Ali nèka acola sèrana, jhân ka attas. Padâ kaulâ kèng dhigghâl ta' èkabukka'. Ta' lebur. Sayyidina Ali nèka ta' tèngghi ta' lanjhâng. Kaulâ 169 sentimeter. Ta' tèngghi ta' lanjhâng. Pas Sayyidina Ali nèka ta' potè, ta' celleng, syadidul adham, manis sara. Rassana cocok nè. Kaulâ pas ngobâlâ, "Ya, nèka bâca kètab, Pa'." Pas diem tadi. Bhuju' bâjâna nèka adhâbu, "Mon na' poto ngala'a ka engko' pènterra, duwâ' ciri-cirina. Mon ta' tabu'na lempo, cèthagghâ acolla. Duwâ'-duwâ'na kaulâ andi' kabbhi. Korang dâ' remma." Sampèyan ta' osa kobâtèr mèkkèr kaulâ lempo sampèyan. Kaulâ lempo bân dhi'-andhi'in. Atè maksodda. Dhâddhi ka'dinto, kaulâ abhuju' kèya ka Bhuju' Ismail, walaupun secara ta' langsung. Kèng kaulâ andi' dârâna, dârâna padâ. Jadi kita salam sèttong dârâ, Bhuju' United. Napa nèka? Dhâddhi kaulâ matora, sèttong hal nèka sè mengganggu kaulâ. Ghellâ' kaulâ diskusi bân Ka' Ilzam. Ka' Ilzam adhâbu sèttong hal. Sidi, napa tojjhuwânna bhuju' ka Madhurâ? Kaulâ bân sampèyan nèka Habib, Pak, aslina. Kèng ta' èakoè bi' Robito Alawiyin. Polana èlong nèka ta' jheng-lanjheng, ara. Tèghuna èlong kèbât uwi kassa'. Dâ' napa ta' lanjheng sakalè. Bânnya' laghi' sè pèpa' kanto. Ala mon bângatowa kaulâ, sè bânnè sè embiyan, sè tarètanna bhuju' nèka. Bhuju' Hawari, bâdâ sè adhâbu Hawaro, sè teppa' Hawari. Ma' Hawaro, terkenal Hawaro. Padâ bi' Fatawa kassa', aslina Fatawi. Kèng ma' Fatawa, ghilâ kadhung terkenal. Jenazah nèka masyhur, tapè sè sohè jenazah. Sè asoh. Bhuju' Hawari nèka abâsto orèng kan raddhin, sara, cè' raddhin. Sakèng raddhinna manabi obu'na nèka dhi budi nèka lanjhâng, èsabâ' ka adâ', nèka tèra' nyonar potè. Polana èkarebbhu' bi' ja-rajâ lambâ' èkatokar pas abâsto, "Dâr tang na' poto, tadâ' sè ngala' ka engko', cokop engko' bhâi." Takajhât. Kamma bâdâ poto bhunyanyar, dâbâdâ temporan sè pas cè' ghennengnga cè' raddhin tadâ', Pak. Palèng ngepol manis. Tanya pola tèghu pon. Ka' Asbul, enten ta' ghântheng banget. Ka' Ropik, bhunten, Ka' Amin, ghântengan kaulâ. Jhâ' la-bâlâ, Ki Nor. Nèka bâstowan dhi bhuju'. Ta' napa dhigghâl, sè penting la makè lambâ' jhubâ' binè raddhin. Nèka tok marè. Ta' bâsto bhuju' panèka. Para rabu, kaulâ tertarik sèttong nèka ekonomi. Dhâbuna Ilzam napa? Beliau ke sini itu mau menyinari Madura, menerangi Madura, sekaligus daerah yang bisa dikuasai Madura, Jawa contohnya, Malaysia bisa. Mèkkèr bi' kaulâ nerrangè dâ' remma. Bâdâ bhuju' katandur, bhuju' katandur nèka. Dia ngajarkan rèng Madura bukan hanya keilmuan keagamaan, tapi juga bisnisnya. Lah, sèttong terakhir nèka kaulâ bân sampèyan ghi' ta', Pak. Kaulâ baru terpukul bâdâ santrè Dâbâta alumni capo' tangkep polisi, anapa? Narkoba 3 kilo. Kanca kaulâ asli, ta' mempan kaulâ. Pas bâdâ alè' kaulâ asakola neng Al-Ahqaf, Yaman. Habib Baharun rabu ka Lamongan ri'-bâri'ân. Alè' kaulâ rèng bhirâ, atanya, mator, "Ya Maulana, ya Habibana, fi qaryatina bânnya' orèng sè ajhuwâl narkoba, nyo'ona solusi." Can kaulâ ajâwâb pangajiân bânnya', bhunten. Ajâwâb pendidikan bânnya', bhunten. Jâwâbânna beliau ini luar biasa, napa? Pasoghi masyarakat bâ'ân ambu narkoba. Majleb. Nèka ta' bisa kalako kita, Pak. Ju'-bhuju' lambâ' nèka masoghi masyarakat. Kita nèka macora' bânnya' miskin masyarakat. Dâ' remma carana kita sè mamakmur masyarakat. Nèka ta' bisa kita. Mon la makmur, saè. Dhâbu kètab "Kadal faqru ayyakuna kufran." Nèka bânnè aghâjâ' ongghuwân nèka. Ta' kafir kèng ra'-para'. Adâ bân ri'-bâri'ân bâdâ kanca Dâbâta matè, nèng rèng towana seddhi, sara. Entar ka kaulâ. Kaulâ ajâwâb, "Empèyan seddhi, Pak?" "Èngghi, empon la ta' napa. Mon ana'na matè nèka naudzubillah, Pak. Ta' kafir bhâjjhrâ." "Ma' sanèka, ra?" "Èngghi." Nèka bâdâ kèyaè kaulâ ta' mator, polana bâdâ lèbâlân kanto. Tatangghâna matè ana'na. Dikènè' ana'na. Wuh, nangès tangghâna nèka, Pak. Mè' ghân duwâ' ta' kalowar roma. Èentarè bi' kèyaè nè. "Ambu jhâ' nangès bâ'na. Ana' matè kèyaè." "Iyâ tao. Ngambâ' bâ'na sowarghâ jiyâ. La, la ambu. Pasabbhâr bârâmma ka Allah." Èngghi pokokè jhâ' kajâ'. Pas bit-abidhân, kèyaèna matè ana'na kèya. Ta' kalowar roma pa' arè. Èentarè bân tatangghâna nèka. Kecca' sampèyan. Mon abhânta 2 arè, 2 arè kaulâ ta' kalowar, ghighiri mangkèn 4 arè ta' kalowar, sampèyan sabbhâr mangkèn. Nèka ridho ka sampèyan ghu'-lagghu' nèka nyambâ' sampèyan. Lo, juwâ sè matè ana'na bâ'na, tang ana' sè matè. Sanèka ghi, iyâ, nèka sanèka, Pak. Bâdân. Dhâddhi kita ka'dinto, dâ' remma carana, sè tugas bhuju' lambâ' kita kalako jhughân. Dâ' remma carana, makmur masyarakat. Nèka kaulâ ta' bisa, Pak. Kaulâ andi' sè Homastaz, nèka ca'aghi bâdâ cabang kanto. Nèka mangkèn lo omsetnya miliaran polana, tapè bânnè dhin kaulâ. Dhin sè ustad bân stakeholder sè laèn. Bisa kaulâ ngala' Homastaz lambâ', kèng kaulâ bhunten. Napa? Kaulâ terro nèdhâ'â bhuju' tekana sakonè'. Ah, sampèyan ghun teori nèka tok ra abâ. Tanya'aghi pon santrè lambâ' mon mondhuk nèka bârâmpa bulân sè bisa maca kètab. Abit. Alhamdulillah, tahadus bi ni'mah. 2 bulân bisa tabâta. Kaulâ sè aghâbây. Lambâ' Kè Majid pon ta' bisa. Tohir bisa, alhamdulillah. Dhi kaulâ mangkèn èbâghi kabbhi orèng, ghâmpang èbâghi. Ra amètra kala', amètra kala'. Ta' ollè pèssè sama sakalè kaulâ. Anapa? Jurmiyah lambâ' sakènto, masa' kaulâ ngala' pèssè ghânèka, Pak? Lha mangkèn torè, napa yang kita perbuat demi maro'om bhuju' nèka? Walaupun bânnè ghânèka tojjhuwânna, Allah kabbhi. Lebbi neng ekonomi nèka. Nèka sè korang. Bâri' dhân kaulâ ngèrèm na'-kana' tabâta akuliyah kalowar. Lèma' ka Turki, duwâ' ka Cèna, duwâ' ka Taiwan, ennem ka Mesir, sèttong ka Jerman. Kèca'aghi nèka ka Brunei, insyaallah. Pas ghi' nyoba ka Tunisia. Èkèrèma kabbhi bi' kaulâ. Ta' kobâtèr. Napa san kaulâ bâri'? Mon bâ'na lè' dhâddhi liberal, madhâpa' dhâbuna abâ', angkan molè kalambhina. Hormatè sakalè. Pakellarè bâ'na soghi, pakellarè bâ'na bisa aghâbây apa'a bhâi, pakellarè na'-kana' nèka bisa aghâbây mobil tanpa sopir, otonomos, otabâ bisa aghâbây drone sè bisa nakamma'a bhâi, bisa aghâbây kacamata bisa ngintip napa'a bhâi, otabâ orèng nèka bisa aghâbây telpon sè transparan, dhâggi' ta' peddhâng sè èlang bâri' kamma. Ompamana orèng nèka bisa transfer orèng ka Malaysia tanpa pakè napa, èkèrèm pakè orèng ètto', terserah. Kèng jhâ' kaloppaè Sulam Safinah Bidayana. Kaulâ asompa, wallahi wan nabi, sampè' kiamat, tabâtana pokok ngajhâri Sulam Safinah Bidayana. Ghun kamma mampun. Anapa? Penting nèka. Adhâbuna Kè Hasani Abdul Wafi, abana bupati sè kala nè. Pas mondhuk tabâta abana. Lambâ' ketika Kè Majid ngongse ka Bunangka Kè Jâdin, sè pakona ghântè tabâta Kè Hasani nèka. Neng dinna' bâ'na, Cong, jhâ' ghuliyân, mon bâdâ Bâlândhâ abhâjâng, rèya bâca. Alhamdulillah, Bâlândhâ dâteng abhâjâng, ta' ètemmo bi' Bâlândhâ. Beliau adhâbu, ka santrèna sè mangkat ka Mesir, "Mon bâ'na dâpa' ka Mesir, bânnya' paham-paham sè nè-bânnè, paham-paham sè la-sala, kèngaè sèttong hal iyâ, abâli polè ka Sulam Safinah Bidayah, jiyâ sè bhender." Kaulâ maca, Pa'. Napa fungsina Sulam Safinah Bidayah nè? Sulam nèka bâdâ dhâbu, bânnya' orèng mangkèn ngoca' sèttong bhârâng sè ta' aromasa dhusa, padahal mamurtad. Kaulâ takerjhât ibarat ketika bâdâ trailer film nyamana The Santri. Nyamana takerjhât, can kaulâ bayangan kaulâ The Santri karena sè aghâbây nèka lakar ghi' ormas cè' rajâ, nèka mungkin akan padâ bân Kè Hasyim Asy'ari napa. Kaulâ penggemar Kè Hasyim Asy'ari. Kaulâ andi' lengkap kètab beliau, sebundel nèka. Kètab dari A sampai Z nèka onèng. Kè Hasyim Asy'ari nèka luar biasa, pernah aghâbây buku duka essèna. Gara-gara neng daerah Tapal Kuda nèka bâdâ masyarakat aghâbây tradisi molodhân lakè' binè' apolong karnaval. Obu, sakètab duka kabbhi essèna. Sesat, dhulun mudillun. Pas onèng beliau jhâ' mangkèn Madrasah Madhurâ karnaval, ta' kèra-kèra du kètab. Kèra-kèra sakènto. Napa yang terjadi? Ètegghu bi' kaulâ, lakè' binè' apacaran. The Santri nèka. Ah, cora' bânnè pon. Duk salap. Ta' marè takerjhât bâdâ polè napa? Bâdâ adegan entar ka gereja, aberri' tumpeng. Lha nèka kaulâ ta' marè pèkkèr. Dhâbuna Kè Kholil Nawawi, Sidogiri bilang, "Mon bâ'na lèbât gereja, paingkar atèna." Arapa? Karena neng jiyâ Allah èmusyrikake. Nèka teppa'. Ta' osa pas nolongè. Bi-dhibi' èbâng, lakum dinukum waliyadin nèka lho. Kaulâ pas mèkkèr, apa rè toleransi apa keterlaluan? Andai kata judulnya bânnè The Santri, The Ma' Kai, ya torè. Ma' Kai ini kan ta' bhâghus can bâ kaulâ. Ma' lemma' ètèri kai. Mon santri ini kan santri Sidogiri andi'. Ma huwa santri, santri ila akhirih. Fadhal, falyarji' ila Sidogiri. Kan bâdâ definisi jelas tentang santri. Bân ta' cocok nèka neng film nèka. Seandainya film mah judulnya The Satru. Kadhâng na'-kana' Ketapang kan Satru nyamana, ya torè. Oh, santri berrâ'. Ini tantangan zaman mangkèn. Belum ekonomi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bu, para hadirin, nyo'on pangapora, kaulâ karè ingin liburan, èbâghi bi' alumni, pon ta' èman, alumni ka sataon, jhâ' ghâdhân majât, nèka jhâ' katakin aèng ès. Sampè' ka Nyowates nèka ngèbâ ès batu dhibi' bhuju' kaulâ. Sè bânnè karebbhâ kaulâ, kèng ta' essa, sana. Mon ta' ngènom aèng sè cellep kassa, padâ bân ajima' bân binè ta' pakè pemanasan. Remres tana kassa. Kè wah ta' nyaman kassa, wah pemerkosaan, bânnè penjara dâ' budi. Èparowet kaulâ mèkkèrè RUU nèka, Bu, KUHP, PKS. Masa' mon ajima' bân binè pas nambu amit kadhâ', mon ta' endâ' pas è penjara, rèpot. Mon abâ' terro andi' ana' sè binè ta' endâ' pas penjara, rèpot. Penjara kabbhi dhâggi'. Mon è binè lem-malem kalowar, langsung è penjara. Dhâddhi bidan kassa kalowar lem-malem dâ' remma. Ngamok bidan pas ngoca', "Oh, kalau begitu, kalau melahirkan ke DPR aja." Aghi' tamba nèka pasal sè kaulâ aghellâ'ân ngelkel sè bit-abitana. Mon bâdâ unggas, ajâm, entar ka tatangghâ, 10 juta dhindhâna. Lha, kaulâ andi' tatangghâ, è bârâ'ân roma, ghi' èyakan nya' ajâmma. Bu Nurut nyama. Dhâddhi, bi' kaulâ ghi' ghâbâyaghin lobâng, ajâmma pas èsabâ' lobâng itu pas bâri' pakan. Maso' ka roma, 10 juta tuh. Mon 10 kantos juta, lumayan, spender nèka. Aneh kan, ghi? Mangkèn aneh pokokna, wallahu a'lam. Ya, ta' napa bâdâ remma. Pecel kaulâ kala pilpres, anu kaulâ sè poka-pokorè. Alhamdulillah. La kala nèka bâdâ ghunana, Pak. Blessing in disguise, ya. Bâdâ anugerah di antara musibah. Ya, ghi' torè. Ghi' arepan ghi' padâ rajâ, dhâr-mandhârân parènta sè mangkèn bhâghus. Kaulâ mangkèn la ta' neggu' Pak Jokowi, kaulâ berharap beliau bhâghus. Kenapa? Karena pertaruhannya ini ke masyarakat, taruhannya ke agama dan ekonomi. Ya, mon beliau ta' bhâghus, kaulâ tinggal nyarè orèng sè adukung, kan? Dâremma sè dukung sampèyan. Ini kedok, mari. Ya, begitulah kira-kira, kan konsekuensi bâdâ, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Seandainya sè mennang Prabowo, ghâjâ' kaulâ tanggung jawab cè' rajâna. Padâ bi' mangkèn nèka Makassar pilkada. Sè neggu' bupati mangkèn ghi' tanggung jawab mon bhâko 30.000 ka bâbâ. Tapè ta' kèra tanggung jawab, tan, kah? Mangkana tè-ngatè mon mèlè, kah. Karena hisab rajâ kaulâ. Mon sampèyan nèka ghâmpang hisab, Pak. Nyaman. Ma' mèlè sè A, oh, ngèrèng ghuru. Oh, iyâ la, mangkat, mangkat, salamet, Pak. Ikhlas. Ghuruna nèka, Pak, sè but-but bulun. Ma' mèlè rèya. Èngghi jhâ' cair. Apa ghâjâ' èbut-but? Ta' osa nèka sampè' ètebâ mangkèn nèka. Kaulâ tegas mator ka moy-tamoy. Bata-bata itu bukan pondok pesantren sè profit oriented. Mon kaulâ endâ' rojâ, berapa miliar nèka? Tebâ-tebâ itu manabi kadhung ollè bos, Madrasah Aliyah ollè bos, Bank Jatim Makassar nèka notop saarè, khusus Tebâta. Ta' cokop pèssèna. Nèka nabung kabâlâ jauh-jauh hari sebelumnya. Mereka persiapkan uang dulu, ta' cokop pèssèna. Sè ngaos Tebâta nèka bânnè polisi, KPK. Karena se-Indonesia nèka palèng rajâ bantuan bos, palèng bânnya'. Nèka ta' ollè kabbhi, Pak. Setahun kemarin nèka bâdâ kasus Tebâta. Nèka menampar Departemen Pendidikan Nasional. Kan mangkèn nèka Mendiknas nèka aghâbây peraturan bahwa seluruh madrasah aliyah sè adaftar Indonesia nèka nambu pakè online. Èberri' angka nèng tello'an, tiga digit. Dhâddhi palèng maksimal 999. Ada sè protes Indonesia, Tebâta sè protes. Kenapa? Karena kassa na'-kana' kelas tello' aliyah tahun kemarin nèka 1026. Dhâddhi bâdâ 24 orèng ta' maso' ghânèka. Akhirnya mutasi. Mon la kal terro soghi, kaulâ pastè onèng, ya, Bos. Tapè kaulâ ta' onèng, ya, Bos. Kabbhi passra'aghi dâ' Tarjemin. Kaulâ ta' onèng, Bos, kamma-kamma ta' onèng. Mon terro soghi ghulâ, anapa ghulâ ma' ta' ngala' nongghulân non parkir saos? Parkir tèbâtâ 5.000 sakalè maso'. Mon sajhâm 10 mawon. Soghi ghulâ. Anapa ghulâ ma' ta' bisnis jeddhing bhâi? Jeddhing kemmèyan 2.000 rupiah. Kanca akemmè bârâmpa kalè? Mandi 5.000 umpamana. Tong-bitong bi' ghulâ kita butuh sekitar 150.000 liter per arè. Nèka mon dengan asumsi pesantren 15 liter saarè. Lebbi. Mon kanca lakè' nèka ghâmpang, akemmè cokop sacanteng marè. Binè'an nèka sè nambu bânnya' sè, anu, napa nyamana, sè jhâlân-jhâlân sè ghaib-ghaib nè. Bârâmpa nèka butuh. Laèn sè was-was. Mon orèng pakong sè mondhuk assa, mon mandi sakonè', ghulâ ngobâsaghi pakè canteng kènè'. Adhu, mon rèng sana lao', rèng bujur, wah, pakè bak, Pak. Sowar-sowar, anapa? Mumpung ta' mellè. Romana mellè, gratis sè pon. Mon jhâ' terro pèssè. Anapa ma' sakènto? Bhuju' ghulâ ta' marèngaghi. Lambâ' nèka ketika jhâmanna Kè Majid, bâdâ asmana Prajhân nèka almarhum Kè Midut Prajhân. Nèka mator dâ' Kè Majid, pengurus lambâ'. Nyo'ona sombhângan, Kèyaè, dâ' santrè. Arapa? Pèssèna korang. Duka. Pon ghi' mampowa, jhâ' tangghungnga dhibi' bi' engko', ta' mènta ka santrè. Tako' ghu'-lagghu' neng akhèrat èbut-but tang bulâ bi' Allah. Padahal nèka halal, lho, Pak. Ollè, kètab kamus ta' ngollèyaghi. Tako'. Bayangkan bhâi, sabulân 50.000. Nèka ghi' buru ongghâ, sabbhân saghâmè, abit saghâmè. Mangkèn ghi' buru ongghâ 50.000. 50.000 nèka ghi' bâdâ pangaraturan. Mon andi' tarètan, ollè pagghun saghâmè. Mon ta' mampu, ta' osa majâr. Ta' lebur. Bâdâ tangghâ ghulâ Sorbhâjâ nèka pas mondhuk ka Tebetang, pèssè aotang 1,5 juta. Ngètek sè maso' ka pendaftaran. Berapa bayarnya? Pendaftarannya 50.000. SPP-nya 50.000. Enggak ada lagi, iya, cuma itu tok. Wah, ghellâ'ân ngelkel. Ma' ghellâ', Bu. Ghulâ nèka, Ustadzah, aotang 1,5 juta, tako' korang. Ma' 100.000, ta' modâ ghâllu ghi, jârèya. Karena nèka non profit oriented. Bânnè kaangghuy nyarè pèssè. Ghulâ terro pèssè, Pak. Cè' terrona pèssè. Sèra ta' terro pèssè. Dhâddhi kèyaè mangkèn nèka mon soghi, kèyaè mèskèn mellas. Ongghu makè alèmma kèyaè nèka. Ghulâ marè buktèyaghi soalla, parcajâ ka ghulâ. Aberri' ca'-bâca'an bhâi ghi, mantep. Ghulâ aberri' ca'-bâca'an ka ustad, ustad sebutan, ya, bâdâ ca'-bâca'an ma' andi' pèssè sataon, nyamana Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Sèsa kabbhi santrè. Ngala' kan, kètab bâdâ. Pas bâdâ ustad sèttong entar ka ghulâ nyo'ona jâzâ'ân, ra. Jâzâ'ân apa? Ahmadur Rasulullah. Lha kan la marè ghellâ' kassa. Pengurus ghulâ ta' endâ', ra. Mon ka empèyan ghulâ mantep andi' Alphard sampèyan. Dhâddhi kèyaè sè andi' Alphard nèka, Pak, bân kèyaè sè andi' pickup jâzâ'ânna laèn, Pak. Mon Pak, empèyan parcajâ enten ka ghulâ, nèka ghulâ andi' ca'-bâca'an makoros bâdân. Aghellâ' sampèyan, empèyan lempo makè jârèya. Ca'-bâca'an tok pola ta' padâ. Ta' pola dhika pangajiân. Allah. Oh, la pernah pangajiân nèka Bulungan nè, Masya Allah. Numpak sepeda motor sè Bulungan kan semma' ponèng kabbhi ka Ratohir. Anu dâpa' ka tuan rumah, kassa kan tuan rumah maso' kassa. Ghulâ tanya ka tukang parkir. Nèka ca'-bâca'an sè ngonjhâng dâri Tebeteng ghi. Ngabâs ka ghulâ. Sandal èabâs, songko' èabâs, kalambhi, bilâ bi' sepeda motor. Èbâ Mio, pas ngoca', "Èngghi, Lè', parkir kanto èsabâ, èsabâ." Èsabâ, can. Ratohir èsabâ, èsabâ. Torèna. Molè ghulâ, Pak. Toro' dâ' makè ta' pangajiân. Laèn bâkto ghulâ abâli pakè Alphard. Wah, monjhâng kabbhi kèyaè rajâ dâteng. Kèyaè rajâ, Alphard. Iyâ, la karajâ ongghu bâdân. Apa sampe' adhâbu wajib cong kèyaè sè soghi rè? Anapa? Ma'lè kowat kacobâ. Mon la kowat kacobâ, netral kèyaè nèka. Mon netral kèyaè nèka, ghâghâ kèyaè nèka. Mon ta' bhuto ka pèssè. Ghulâ andi' mobil nèka bâdâ caleg dâteng ka roma, padâ tako', Pak, padâ tegghu' amplop, Pak. Kenapa? Dus-nodus tako'. Alhamdulillah, mereka ta' berani ngatur ghulâ, ta' berani nyoro ghulâ. Kèng ghun torè. Dâ' remma cara soghi nèka masalana, Bu Pikir. Soghi sè saè. Nèka bhuju' lambâ', bhuju' ka Tandur, sampè' atanè, sampè' sè aghâbây karapan sapè, kan bhuju' ka Tandur. Dhusa ra, entos ghâllu, lambâ' laèn, lambâ' kerrabhânna ta' pakè pècco, ta' pakè napa. Ghun malè orèng lebur atanè, sabâ' neng sè bâdâ aèng kassa' pas soro berka' sanèka. Nèka lambâ' saè, ta' dhusa. Mangkèn dhusa. Ma' bisa dhusa? Iyâ, karna nèka na' potona bhuju' nèka mangkèn kaulâ bân sampèyan nèka ca'na kaulâ ènthèng ghâllu. Torè bâktona kita sè maju. Lambâ' bhuju' kita nèka dhâddhi agen perubahan, agen yang membuat Madura bercahaya, bersinar, mangkèn kita na bhujughân. Narkoba nèka perrang itu, Pak. Carana pasoghi masyarakat. Dhâbuna Habib Baharun nèka, Rektor Al-Ahqaf. Repot, ngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir, kaulâ nyo'ona sapora, pola bâdâ bu-dhâbu ta' saè. Kaulâ nèka napa sih? Kebetulan saja. Ketika tanya, "Pak, orang luar biasa." Bohong. Ifkun kabir. Muhammad Thohir itu hanya orang biasa yang lahir dari keluarga tidak biasa. Sakèng kebetulan eppa' kaulâ Dul Hamid. Coba eppa' kaulâ Dul Arif, Dul Matin, bân sè laèn ta' bisa. Ini kebetulan saja. Ketika tanya kina, bânnya' nèka alumni tanya kaulâ. Alakè Nur pernah mènta ka kaulâ, nyo'ona ca'-bâca'an sè bânnya' santrèna rajâ. Kaulâ jâwâb, "Napa?" "Anu, Kè Nur, maca Yasin ta' nyabâ, bânnya' tamoy sampèyan." Ghi sè dâteng tara labât, nah. Kaulâ mator, "Ta' onèng." Serius kaulâ ta' onèng. Anapa ta' onèng? Kèra rejhekkè ghânèka, Pak. Barokah. Belum tentu rejhekkè. Mungkin barokah karena guru, wallahu a'lam, mungkin èngghi. Kaulâ ta' aromasa tirakat nèka, Bu. Rèng seppo kaulâ malah justru manabi la duka, sè rabi duka. Anti pencitraan romana, apa la ghighir, ghighir. Enten, enten, lebur. Ah, anapa? Ghâbây napa? Sè kaulâ ta' calon presiden. Kaulâ ta' calon bupati. Kèna sabiyasa, Bu. Orèng ta' lebur karena ghighir, ghi fadhol, ta' napa. Itu hak mereka. Sè jelas kaulâ èajhâri bi' emba kaulâ. Apa'a bhâi, cong, mon ikhlas samporna. Ètegghu bi' kaulâ nè. Acara nèka, mon lakar ikhlas di awal, sampè' bilâ ghun bâdâ nèka. Dhâbuna Kè Muhammad Samsul Arifin Dâlem Bârâ', adhâbu kaulâ. Cong, ma kana lillah dama wattasal. Wa ma kana li ghairillah inqata'a wanfasal. Wah, ikhlas nèka sè rèpot. Ketika kaulâ ngajhi lambâ' ka abah, abah adhâbu, "Mon bâdâ orèng kapatèyan entar, Cong. Mon bâ'na matè sapa sè entara?" Bagus. Kemudian adhâbu polè abah kaulâ, "Mon bâdâ mantan entar, Cong. Mon bâdâ mantan sapa sè entara?" Dhâddhi amantan, entar ka mantan, ma'lè entar ka mantan. Pas ngajhi kaulâ Ihya. Ngajhi Ihya è pondhuk è Malang, èpakon bân kèyaè, kaulâ ta' endâ'. Abdhina ghi' amèta ka rèng seppo, ngajhi ma' ghi' amèta ka rèng towana. Teko ta' bisa ngamallaghi. Telpon ka abah. "Abah, adhâbu apa, Cong?" "Èpakon ngajhi Ihya bi' kèyaè." "Ngajhi." "Teko ta' bisa ngamallaghi." "Cong, ngajhi èlmo bân ngamallaghi dua hal yang berbeda. Ngajhi, Bu, ta' osa ngamallaghi." Ngajhi, iyâ, iyâ, pas bâdâ dhâbu sanèka. Orèng mon entar ka rèng kapatèyan, teko ta' èentarè ghu-lagghu ta' ikhlas. Sala abah. Orèng mon entar ka mantan, pas kemudian terro polana ma' èentarè, ta' ikhlas. Sala abah. Sala kabbhi. Orèng mon apidato, pangajiân, pas ghi' terro cabisân, ta' ikhlas. Kaulâ ghellâ' ècabisi, ghi' tarèma jhâ' kaulâ terro ollè bârokana bhuju'. Bârokah sè paddhâng, nah. Yâ enten kèya, kan terro ghânjhârân, tapè terro pèssè dâ' remma. Yâ ikhlas, kèng ta' patè ikhlas. Ghi' akhèr ikhlas napa persen sè nèka, Dok? Semakin tèngghi persenna, semakin lancar orèng nèka. Napa apa? Sè nèka jhâ' teori jhijhip nèka la, kan. Mon la ikhlas, kabbhi samporna. Nèka conto saporana, nèka conto na' potona Kè Jeddin. Nèka bâri' kabbhi apolong nè. Bâdâ Kè Nur, Kè Badwi, Kè Mujib. Nèka lambâ' mondhuk tè-bâteng ngèco'an pao, Pak. Ana'na bhuju' nè. Sè ghighiri bi' keamanan apa, coba? Paona kèyaè, bâ'na ma' cè' mang, ma' cè' èmana. Èlmona kèyaè, èbâghi polè ghun paona. Tapè nèka dhâddhi kèyaè rajâ kabbhi mangkèn, Pak. È kamma bâdâ sè makala rèng ghârung ponapa mon pidato mangkèn? Anapa? Ngèco'an ikhlas. Hak nèka. Nèka jujur kaulâ ta', bhender nèka, kaulâ ta' ghâjâ serius nèka. Kassa' aslina ghibâ ngettowa ghulâ, kan bâdâ peraturan tèbâ nèka. Manabi bâdâ buwâ'ân ghâgghâr dhibi' ollè dhâ'âr. Mon ta' ghâgghâr dhibi' ta' ollè. Lè bâdâ Ki Suger, Ki Heruddin Suger almarhum, nèka sopir Ki Majid. Kassa' nyopir jhârân lambâ', terro pao. Ta' èambâ' molaè pagi sampè' sèyang tadâ' ghâgghâr, abâ'na lapar. Pangala' jhârânna kèyaè, pangghâr neng pao, pas èoddhâ. Ghi' ghâgghâr pao bânnya' kala ghâgghâr dhibi' rèya, jân. Nèka lambâ' nèka jujur, ghi, bânnè kalowarga ghulâ cerrè' ka pao. Ridha ka samangkè kala'a. Kèng mon pas ngabâlâ ridha, ta' mèlo, Pa'. Nèka karo ghun lebbi apes nèka, ko' nako'è santrè nèka la. Nèka ta' ongghuwân sanèka la. Dhâddhi, halal pagghun, makè ta' mènta saporan nèka la. Èhlas ka sè ngèco'an, onèng ka sè jhâ' èhlas, kèyaè, sanèka la maksodda. Dhâddhi, kèyaè, napa abâ' mon èhlas saè, Pa'. Empèyan lagghu la ngèco' sepeda motor, tangghung ra Tohir. Èhlas pangèco'an, dâpa' ka polisi samporna empèyan. So' penjara. Kor èhlas. Jhâ' kèng ta' bisa, sè èhlas nèka malarat, la. Napa èhlas nèka? Èngghi padâ bi' panyakèt mangkènan nèka. Napa rèng mangkèn cèpo' stroke, kanker, napa, na? Makanannya ta' èhlas. Mabâdâ èhlas nèka kan murni, Pa'. Pure. Pure, pure, pure. Mon lambâ' nèka ma' rèng ta' capo'a kanker, aman. Sè kakan nèka jhâ' cabbhi aghâbây dhibi', mènnya' aghâbây dhibi', ajâm nyambelli dhibi'. Adâ' bensin, adâ' napa. Murni makanna, sehat. Mangkèn mellè pentol sampèyan bânnya'an mècinna bân dhâghingnga. Mon mellè rojhâk ka sè mècin sanèka, pas koca' generasi bucin. Kamma. Dhâddhi èhlas jhughân sè semakin èhlas sampèyan, semakin samporna kalakowanna sampèyan. Hakadha, khalas. Dhâddhi mon kaulâ molaè ghellâ' mator, bâdâ ta' teppa'an, bâdâ napa, nyo'on saporana nèka, nèka la min tilqa'i nafsi, bhunten. Kèng kawâjibhânna kaulâ mator. Kaulâ èonjhâng kanto nèka kèng soro mator. Bânnè makon, mator, bhidhâ lagi. Kaulâ ta' andi' pangkat dâ' remma sè bisa pas mator ka bâgiyânna kèyaè nèka, kèyaè rajâ kabbhi nèka. Ta' kèra dâri Jhâbâ napa andi' kanto, masya Allah. Nompa' infrastruktur Pak Jokowi nèka. Dâ' kanto, wah, la cemma, wuh, luar biasa pengorbanan nèka. Dhâddhi kaulâ ghun mator. Dhâr-mandhârân kita nèka èkalèburna bân bhuju'. Amin. Karna kaulâ ngabâs mangkèn salawat-salawat nèka marèngès. Kaulâ jân marèngès. Gus Azmi èberri' gelar bân netizen Pangèran Sholawat. Kaulâ, bâdâ Pangèran Sholawat, ya. Napa okoranna polana ghântheng? Mon okoranna ghântheng berarti kaulâ nèka budak sholawat. Karna kaulâ cè' ta' ghântheng tèmbhâng Azmi. Kemudian ketika sholawat nèka kadhâ' Indiaan, padâ polè mangkèn sholawat napa? "Du adik bersempak biru." Kassa' Maulaya sholli wa sal, kemudian lo syi'ir, wah syi'ir cinta, kaulâ pas mèkkèr, wah, hakadha sholawat. Sampèyan onèng enten, anapa ma' ètabbui sholawat nèka? Lambâ' Rasulullah nèka dâri Mekkah entar ka Madinah, hijrah, kalowar dâri zona nyaman, èambâ'è kassa'. "Thala'al badru alaina min saniyatil wada'." Onèng saniyatil wada'? Saniyatil wada' nèka kennengngan lambâ' kan Madinah nèka kan padâ bi' Mekkah, padâ jhuglâng kabbhi, wadi. Wadi nèka bâdâ attas, la attas nèka kennengngan terakhir orèng kalowar dâri Madinah, kennengngan pertama orèng dâteng, tempat peradaan, saniyatil wada'. Dâteng Rasulullah kassa' langsung aterbang. Terbang, terbang tok, bas hadza, ta' pakè cèk-rècèk kassa'. Anapa? Ta'dhiman Rasulullah, ètorot bi' Rasulullah. Marè ghâriyâ dâ' remma, marè ka'ènto bâdâ acara terbang-terbang nèka, tapè acara insidentil, contona mantan, neng acara-acara faroh, acara-acara kebungaan. Afroh. Mangkèn nèka sè asalawat, bânnya'an alat musik ketimbang salawat. Padâ bân na'-kana' nakrèr Alfiyah, wah, sè nakrèr duwâ' orèng, sè nabbhuwi 10, jeblak, jebluk, jeblak, jebluk. Nèka nakrèr napa konser? Sè katako' kaulâ, mon kaulâ bân sampèyan, wallahi, cinta Rasulullah. Sè katako' kaulâ, tako' Rasulullah ta' cinta ka kita. Kata-kata sè kaulâ terro dhâddhi sahabat napa? Bâdâ dhâbu nè, jaminan, "Radhiyallahu anhum wa radu an." Allah ridha ka sahabat, sahabat ridha ka Allah. Ridha ka Allah nèka malarat, Pak. Tapè lebbi malarat polè èridhai Allah. Cinta Kanjeng Nabi nèka malarat. Sè malaratan polè tako' ta' ètarèma cintana. Mimpi terburuk dari pencinta adalah ketika cintanya tidak diterima. Tako' abâ' karè ghun asalawat, nangis-nangis, tapè Rasulullah, "Apa rèya?" Napa ghulâ bân embu'? Apolè ghi' sanèka, ghi' sanèka, wah, lakè' binè' apolong malem-malem, la jâgâ mon ghulâ. Polè segghut èljâng nèka, ghulâ ta' pernah hadir. Enten ghulâ ta' lang-langèng, ghulâ dhibi', èlmo ghulâ ta' bisa. Èngghi mon ajunan nganḍi jihad laèn, pola kèra-kèra lebbi semma', ya atorè. Pola ampèyan dâpa' ka pangkat Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Ar-Rumi nèka manabi kadhung asalawat, ka pahalèng-lèng ka rèng ghilâ. Entara mèkkèrè rèng laèn. Apa dhibi' ta' èpèkkèr, mèkkèrè Rasulullah, pola dâpa' pangkat nèka, fadhol. Kèng mon ta' dâpa' pangkat nèka, ampon jhâ' aghâjâ'. Penutup dâri ghulâ. Ketika lambâ' abah ghulâ acarèta ka ghulâ, Kè Majid bâ'en rè, cong, orèng luar biasa. Mon morok, jo, ta' pakè mik, adâ' mik lambâ', ta' èkèdhing. Kè Majid sowarana ta' jelas, ta' muntaliqul lisan. Ta' jelas sowarana. Ghulâ padâ. Ghulâ bân abah lambâ' èdhâbuwi kènè', bâ'na ta' muntaliqul lisan. Mon abâ' tapo calèpo, dâ' remma bâ'na rèya? Sossa engko'. Abah ta' onèng jhâ' ghulâ pènter pidato. Saanona kan, wah, ghulâ mennang, Abah. Abah mon apidato ta' lèco sakalè. Ghulâ ghun ros-loros. Lambâ' kampanye Mekkasân, wah, ghun adhâbu. Dul Hamid abah enta'? Diem. Wah, adhâbu. Mèlè. Dhiyâ, pemenang ghulâ. Pon. Bubar. Mennang. Ghulâ dhing akampanye, sampèyan, masya Allah, nyaman, logika maso', nèka maso' akal, kala. Ghulâ pas mèkkèr, angowan ta' nyaman, kore terro orèng. Nèka adhâbu Kè Majid, cong, ta' bisa abhânta. Dhing abhânta orèng ta' paham. Adâ' sè amassa'a santrè jiyâ, adâ' sè amassa'a sakalè, sè ta' ngèdhing. Dâpa' ka pondhuk, paham kabbhi. Heran, kan? Mangkèn nèka santrè pakè mik nebbhu sothok adâ'. Amassa' kèng ta' paham. Paham, adhâbu. Kè Majid jiyâ luar biasa. Dhâddhi ta' pa-apa mon ngangghuy cara ta' biasa. Bân engko' orèng sè biasa. Mon terro pènterra, ajhâr jiyâ cara biasa. Kaulâ bân panèka kèng potona bhuju', kèng belum tentu ollè pangkatta bhuju'. Dhâddhi mon bhuju' lambâ' ta' alako ollè pèssè, jhâ' nèndhâ sampèyan. Adâ' ka Nyi Su'adah nè, Nyi Su'adah luar biasa. Nèka manabi kalakowanna napa? Mana juwâl bâtona korè', kolakna 3.000, juwâl 2.000. Ta' pernah soghi. Iyâ, mon rogi 1.000. Omor nèng ka Malaysia, kaulâ matora wâl-juwâl, na' rèng-ghurèng ghedhâng. Rèng-ghurèng ghedhâng juwâl ka Malaysia. Dâpa' ka Malaysia, oh, dâpa' orèng ajuwâl ongghu, anga'. Ngokos rèng-ghurèng ghedhâng nèka. Bilâ sè anga'. Mon bhuto obâng Nyi Su'adah, tèkèrè kala', 1,5 juta, 2 juta, nèka Nyi Su'adah. Kèng trakadhâ Nyi Su'adah nèka lebbiyân bân sampèyan lako ghâgghâ. Dhâddhi mon bânnè rèng luar biasa, ngangghuy cara biasa. Makè la ana'na bhuju', makè ana'na bhuju'. Dhâbuna Khalifah Temporan, "Kana abi kiyaè, kèng mon ta' ngajhi budhu, Cong. Kana abi tujjar, kèng mon ta' alako mèskèn, Cong. Kana abi kalèbun, mon ta' ka masyarakat, ta' èpèlè, Cong. Kana abi kiyaè, yâ kèng mon lora ta' ngajhi, yâ ampon lah." Apa yang mau kita harapkan dari lora yang tak belajar itu? Bahkan bukan hanya lora yang belajar sekalipun, mon ta' pernah mellas, ruwet nèka. Abbhu, jhâ' tanya'aghi, kaulâ èsèksa bân kèyaè pondhuk. Kaulâ mondhuk langngèdhân. Ketika kèyaè ghi' ta' sèdhâ, Kè Fakih ta' sèdhâ. Ketika kaulâ ta' mondhuk langngèdhân, langngèdhân santai, sara. Kaulâ mondhuk ketat. Ta' abhâjâng sakalèyan, semmèn sessak. Ta' abhâjâng lèma kalè ètondhung, kaulâ du kalè para' ètondhungnga. Ketika kaulâ ambu mondhuk, ta' ketat polè. Dhâddhi, jangan-jangan demi engko' kèyaè. Padahal enten. Dhâddhi, mon la marè mellas, insyaallah dhâddhi kèyaè lè bhender. Mangkana, ra-lora èpamondhuk gara-gara nèka, Pak. Ma'lè ta' bangga ghâllu. Empèyan kapotoran rèng molja, kèng jhâ' ra-sara ghâllu ngambuwâghi. Onèng bâdâ XL sponsorra? Bâdâ rèng ngemmis ngoca', "Sampèyan kok ngemmis?" "Jangan salah, saya kaya tujuh turunan." "Sampèyan kok ngemmis?" "Saya keturunan kedelapan." Tako' bhuju' nèka ghi, bro, karena ghun kapèng pètto'. Kapèng bâllu' sanga' sapolo nèka pas ta' mèlo sakalè nèka lho. Mangkana anu dhibi'. Padâ bi' kanca kaulâ, kala pilkada pas ngoca', "Torè ra, kamma tolana rèng Muhammadiyah nèka." Antos ghi' dalam perjalanan tolana. Mon ta' terro dâteng, ghâbây dhibi' tolara. Oh, rèya bahaya. Sakènto saos mator sengghulâ, kurang lebbi nyo'on pangapora. Hadanallahu ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.